Ora boas, gente, terceira parte, ok? Uh, fica sem bateria naquele outro. Muito obrigado pa nhos partilha, pamodi djuntu nu ta ba lonji, ok? E gosi nu torna partilha pa txiga na tudu kau, na tudu páginas di Cabo Verde, ok? Pa txiga na tudu kau, gentis. Nu partilha ku forsa pa tudu algen pode kanba di novu, ok? Nu partilha ku forsa, ku forsa atrabes. Não há paz! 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 Pessoal, Não há pessoal, paz! Quem não tem faixa vai Não pra há trás, paz! Faz favor, faz favor. Não há paz! Pessoal, vão pra Não há trás. paz! Jornalista por trás do cordão, faz favor. Jornalista atrás! Jornalistas e que tem quem está filmando por trás do cordão, faz favor. Yo, gentes, nu partilha, nu partilha, nu partilha faixa, ok? Pa pode txiga através na, na páginas de Cabo Verde, pa pode txiga na tudo kau e pa fica registado através na Facebook. Eu sei? Não há paz! Não há paz! Não há paz! Não há paz! Nhos partilha, gentes, nhos partilha, nhos partilha, nhos partilha pa pode txoma tudo alguém de novo, ok? Gosi N ten bateria sufisienti na kel-li. Kel otu N fika sen bateria, ok? Sorry. Ok, nhos partilha, su, nhos partilha. Tudu nhos, nhos partilha, ok? Asi propi, asi propi, rapaz. Esse bravo, esse bravo. Nhos partilha, nhos partilha, nhos txoma, nhos txoma tudu algen, ok? Agora de frente, pode ser? Frente. Give me a smile. Bom, gentis, gosi a ta spera pa tudu algen pa nu djunta. E objetivu é pa txiga la na Odair, ok? Objetivu é pa txiga la sin. La undi ki N staba kel óra ku kamion, objetivu é pa txiga la sin, ok? Nhos partilha, nhos partilha, Mana Dulce, tudu nhos ki sta kanba, nhos partilha, ok? Nhos oia. Na fazer um corrente li sin pa ka kamba alguens di fora sei pamodi sempre ta, ta tenta infiltrado alguém di talvez di outro di, di, di kes alguém que ka ta kre pa nu faze ok Violência colonial! Unidade! Unidade! Luta! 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 Todos na luta para fazer as imagens. Tudo deixa para trás, por favor. Não há paz! Gente, nu sta djuntu. É ka Cabo Verde não, é África. É ka só África não, é Europa. Nu sta tudu djuntu li sim. trabalharem, depois a gente segue, tá bom? Deixa lá, vem aqui. Agora essa parte jornalista já está aqui, aqui, amor. Yeah, não, tranquilo, tranquilo, mano. Não está a visibilidade hoje. Tem parte É, tá-se bem, tá-se bem. Bom, gosta é hora dos jornalistas trabalhar também, eu sei. Como eles têm que divulgar, que eles têm que divulgar. Meus outros. Não passarão! Não passarão! Não passarão! Não passarão! Não passarão! Racistas, não passarão! Não passarão! Não passarão! Ok? Não passarão! Não passarão! Bom, gosto não te dirige. Ali sim para dar, pode ir, ok? Lá onde que está essa foto que estava aquela hora. Gosto que alguém te dirige para lá, ok? Nhos oia, nhos pode ba oia na CMTV, na tudo kes canal, pamodi ta passa em direto kes kuza li, ok? Nos odja. Exatamente, nha irmã Anavela. Nu sta tudu, por isso ki nu ta faze korenti li sin-sin, di un ladu ku kel otu, sta korenti di la sin-sin, rapasa ku ten korenti la kel otu ladu, korenti di kel ladu li i li sin-sin na meiu, sai? Nu sta forti! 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 Pamodi é óbvio ki es ta kre ben straga nos manifestason, é klaru, é klaru ki es ta ben tenta straga, eu sei. Mas nu sta li, nos tudu, na paz, anos nu traze paz, nu traze amor e apenas nu kre justisa. Ya, hino di Cabo Verde, N ta ben fla-s pa es kanta li un bokadu. Nhos partilha, gentis, nhos partilha. Si tudu no nu partilha, ta torna ben tudu kes algen ki staba bokadu, ok? Nhos identifika pájinas di Kabu Verdi, ok? Nhos identifika tudu pájinas di Kabu Verdi, gentis. Nha mana Bela, N ka meste pidi-u, né? Dja N sabe ma dja-u poi na pájina di Kabu Verdi, Inglaterra, ok? Nhos oia kriansas djuntu ku nos. Pamodi es ki no ta luta. Pamodi kes kriansas li ki no ta luta. Nhos sai? Pamodi kes kriansa li ki no ta luta. Oia, é pa es tanbe. Pamodi nos dja da. Grita, grita. Si Cabral luta pa nos more, anos tanbe nu ten ki luta pa nos fidjus, pa nos subrinhus ki ta fika. Eu sei. O povo unido jamais será vencido. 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 O povo Unido. A mim não. A mim não me assustas. A mim não me assustas. A mim tu não me assustas. A mim tu não me assustas. Odair! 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 Gente, nos partilha. Nos partilha kel momentu li, ok? Pamodi no ta txiga na Odair, ok? No ta txiga li na Odair, ok? Zodja, família ta sufri. Nha zoia, família ta sufri, mano. É triste. Triste, manos. Triste. Gosi tudu algen juelhu na txon ku punhu nu ar. Triste, triste, gentis, triste, triste. Bai na paz irmon, bai na paz mano. Traz a faixa! Traz a faixa! Ó pessoal, eu peço que a faixa me faz favor. Não, aguarde, minha senhora. Aguarde. Vamos. Luz está forte! Luz está forte! Nossa forte! Ministro, eu trago aqui não te faixa. Bom trabalho, Marlene. Queremos fazer um tributo, queremos organizar isso e, e, e levar os meios. Ó pessoal, traga outra faixa, faz favor. Veja o outro passar para fora. Agora queremos dar espaço Deixa organizar. Racismo mata! Mas não vão deixar de ser racistas. Nós temos que nos organizar e ter a força. E não vão ter coragem de nos pisar e de nos matar de forma impune. Organização. Organização é a palavra. Se cada mano e cada mano organizar com outras pessoas no seu bairro, mesmo quando essa pessoa tiver uma dificuldade, nós vamos apoiar essa pessoa para não cair. E se depois unificarmos, bairro a bairro, rua a rua, Esse casaco é, foi de um, de um ah, amigo que tem uma empresa que ele, ele faz em Suíça. Quero o teu número para pedir o teu amigo que Tá bem, tá bem, tá bem. Não há problemas. Não há paz. Não há paz. Não há paz. Vamos ter mais intervenções, é isso? A nossa união hoje pode ser considerada histórica, mas a nossa união sem medo. Mas nós estamos aqui e é importante de ver quem quer Dexa-m ba filma di li, ok? Durante os últimos 20 anos, por que que em Braga há uma força que ameaça a República e que força de terror e há um chefe e há 42 capatazes a comandar e implantar o ódio para nos vir atacar. A justiça. Justiça! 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 Menos, ouvem, quando chegou aqui, o país tem uma situação Com em que licença. muitas pessoas perderam o poder de compra. Os próprios pobres estão contra uns aos outros. E eu não vi um cigano na administração de nenhum banco e nem uma administração pública, nem um ministério que levou a troika chegar aqui. Não vi um negro na, nessas posições. E agora é o cigano, o negro e a minoria que tem que pagar. Não tem que pagar. Os brancos pobres dos bairros que sabem a verdade têm que estar conosco. Exato. Exatamente. Porque quando a polícia chega, chega porque eles vivem junto conosco. Exato. Eles sabem o que é que se vê em todos os dias. Exato. E eles têm que ser sinceros. Não é ir ao patriotismo ou nacionalismo a pensar que eu nasci ou vim aqui, trabalho junto contigo, vou ao mesmo emprego que tu e a tua condição seja melhor do que o meu. Força produtiva é força produtiva e tem um preço. Não sou eu é que coloquei, não é o movimento negro que o colocou. É o mercado que os liberais e toda essa palhaçada toda colocou. Nhos partilha, gente, nhos partilha. Yo, nhos partilha. Esse país está construído e foi construído e continua a desenvolver sobre nós, a nossa força produtiva. Exatamente. Somos a força produtiva e temos voz. Olha, olha, olha. Nós estamos aqui. Gente, nhos partilha, nhos Não partilha, podemos gente. esquecer o bombardeamento, o genocídio, o massacre com a cumplicidade do Estado português, o Estado burguês, Estado racista, Estado desgraçado que acontece na Palestina. O massacre. O massacre. Massacre. E a propósito, nós que somos da periferia, muitas das armas que matam nas periferias também matam na Palestina. Então, Palestina vencerá! Palestina vencerá! Palestina vencerá! Palestina! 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 Bom, agora vou me calar. Palestina vencerá, assim como os bares vão vencer. Acho que os meus irmãos já disseram de conta. Boa tarde a todos e muito obrigada. Espero que esse movimento se permaneça unido e que possamos, em conjunto, ter uma única voz e sermos uma imunidade, unidade, aliás, nesse sentido, e que possamos, organizadamente, lutar pelos nossos direitos e os nossos deveres. Infelizmente, pelo Odair hoje, mas por todos aqueles que foram vítimas de abusos e que faleceram ou perderam a vida de forma trágica, um obrigado a todos. Eu faço um apelo muito grande, ok? Porque isso só acontece porque eles acham, e os meus irmãos já disseram e bem, que nós não somos organizados. De nada, de nada. Temos muita Era impossível preocupação, um cabelo. temos Problemas demais. A mim na Portugal então, não nos para um cabelo. preocupamos com a política, mas é importante começarmos a ter uma consciencialização política e só assim, juntos, unidos e organizados, é que podemos fazer ouvir a nossa voz. Bem? Obrigada. E que, e que se permane-, Que se permaneça esse movimento não só hoje, mas para sempre, ok? E que esse, que esse essa manifestação e toda a incidência que temos estado a viver nessa última semana, que pelo menos quem uh, tem por direito dar resposta não se fique só pelo Parlamento, mas que venha até nós e que tenha uma proximidade direta e saiba, de fonte segura, quais as necessidades a combater. Juntos somos mais fortes! Muito obrigada. Estamos juntos. Estamos mais fortes! Nós está junto! Nós está junto! Nós está junto! Nós está forte! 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 Nós está junto! Nós está junto! Isso só é possível com todos os povos unidos. Branco, preto, amarelo, para mim é tudo igual. Portanto, assim, desde que, desde que respeitem o espaço de cada um, acho que o mundo é bonito assim. Portanto, se não fosse assim, não tinha muita piada. Portanto, quem não acha piada, o problema é dele, não é meu. O problema é que tem que resolver, não uh, de forma abusiva, uh, como temos estado a ver. Portanto, é assim, quem tem o seu problema de racismo, eu não deixo isso me afetar. Acho que é o problema do outro. O outro tem que resolver. Não digo que nunca senti na pele, mas não me deixo sinceramente afetar. Tenho 42 anos de idade e nunca senti uma atitude racista porque eu não deixo ele chegar até mim. É o problema do outro. O outro tem que resolver. Muito bem. Obrigado a todos que estão aqui presentes, não ficaram em casa e não ficaram em redes sociais. Cada presença de cada um é muito importante para fazermos essa mancha que será memorável a partir de hoje. Eu quero, eu quero Juntos somos mais fortes. Vocês pensem numa reflexão. Se fosse um polícia preto a matar um branco, o Ventura ia condenar? Expliquem-me. Não! Então eu vou deixar essa pergunta para o Ventura responder. Acho que merece medalha? Não. Ia estar no bar social? Não. Não. Agora expliquem porquê. Porquê que atiraram antes de perguntar? Foi ódio. Porquê que a primeira informação que foi dada é que o carro era, Era roubado. E que tinha uma faca. Uma faca. Se mesmo estavam em vibrações. Eu só vou deixar essas duas perguntas para mais tarde vocês me responderem. Muito obrigada. São a todos. racistas! Bom, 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 acho. Ei, ei, ei! Toda a gente consegue ouvir? Toda a Sim, gente sim, consegue sim. ouvir? Sim, mano. Toda a gente consegue ouvir? Aí, mano. Agora vamos ter. O Celso vai dar umas palavras, depois vamos ter a Cláudia e outras pessoas. É importante, cada vez mais, que haja mais vozes no espaço público. Bom, antes de mais, boa tarde a todos. É com grande prazer, infelizmente, acho que até troquei as palavras, mas é com grande prazer primeiro que eu vejo toda a comunidade tipo afrodescendente aqui, que teve a coragem imensa de sair. Há uma cena, há uma cena muito marada porque a grande maioria de nós nasceu aqui, nasceu cá, em Lisboa, em Portugal, mas no entanto este espaço, né, centro de Lisboa, muitas das vezes na nossa psique, né, no nosso consciente, muitos de nós não sentimos confortáveis em estar aqui no centro de Lisboa. Não faz sentido nenhum, né? Mas, no entanto, nascemos aqui em Lisboa, vivemos aqui em Lisboa, mesmo que seja nos arredores, mas vivemos em Lisboa, trabalhamos ou estudamos em Lisboa. Mas, no entanto, Descontamos em Lisboa. fazem-nos sentir desconfortáveis em Lisboa. Por isso, isto é uma obra feita há muito tempo, planeada, muito bem executada por parte de diversos governos, por parte de diversas entidades públicas, não públicas, governamentais, não governamentais, para não nos fazerem sentir bem aqui em Lisboa. Exatamente! Eu fico contente que Exatamente! Vocês tiveram a coragem para sair dos vossos lares. É a mesma coisa que eu estava a dizer ao meu mano. Saímos de casa bem e vamos voltar para casa bem. Bem. Por isso, há sempre que manter foco, Exatamente! Exatamente! foco, concentração. E estar sempre muito alerta em todo tipo de movimentação estranha. Muitas das vezes nós não vemos o espiritual, mas o espiritual existe, a energia existe. E nós, quando o nosso interior diz algo não está bem, devemos dar ouvidos a uma coisa que não está bem. Então, infelizmente, estou aqui, né? Uma vez mais. em Lisboa, para falar uma vez mais acerca de uma situação que é recorrente aqui em Lisboa, em Portugal, e infelizmente é necessário sempre tragédias para que muito da nossa comunidade, das nossas comunidades, possa se unir. Então há que manter o foco, saber antes de deixar chegar a este tipo de eventos, nós temos que saber organizar-nos, sabermos falar, sabermos estar, estudarmos, apoiarmos uns aos outros, aquilo que é fútil, deixemos para o próximo, aquilo que é construtivo. Bora lá agarrar nisso, a malta, a malta quer criar redes, né? A malta tem que aprender a criar redes, aprender a se Exato. dentro de um país que está constantemente contra Exato. nós. As redes estão contra nós. Então nós temos que saber, temos que ser mais inteligentes. A cada ano que passa, nós vamos acumulando experiência, conhecimento e vemos que há uma coisa que infelizmente se juntou aqui, que é a dor. Não há maior coisa que mais nos um. una que seja a dor. Então que esta dor se torne em força, que esta dor se torne em conhecimento, que esta dor se torne em sabedoria e que nós possamos evitar mais Odaírs no futuro. E é assim, eh, há que manter, há que manter, há que manter todas esta, todo este sentimento vivo para o resto das nossas vidas, porque é esse sentimento que nos faz sentir humanos, ao contrário de outros que nos desumanizam em todas as nossas ações, São os mesmos. que nos descaracterizam como seres humanos, que nos animalizam nos, nas salas de tribunal, por assim dizer, em todo o lado, em todo o espaço público, nos mídia, os mídia têm um papel muito importante, mas os mídia seguem toda uma narrativa para continuar a perpetuar a nossa condição. Né? E é por isso que quando vocês vão aos bairros, né? É por isso que quando vocês vão aos bairros, vocês vão sempre. É por isso que quando vocês vão aos bairros, nós sempre vemos os nossos bairros né, como os sítios menos indicados, as ruas com diversas camadas, nós vemos ah, o- o- a- a- as fachadas das casas completamente, ah, por assim dizer, desgastadas, né, para dizer o mínimo, mas no entanto, mas no entanto, nós sabemos que isso é um plano muito bem executado para que continue a ter aquele visual e para que eles possam sempre continuar a apontar. Exatamente. Bairro crítico. Exatamente. Tudo e mais alguma coisa. Exatamente. Exatamente. Então, nós sabemos como é que o sistema Sistema, funciona. sistema. O sistema esquece muitas das vezes que nós somos a força catalisadora, não é? Então, nós sendo a força catalisadora, muitas das vezes podemos começar dentro do nosso próprio, da nossa própria casa, dentro do nosso próprio espaço. Mas só que nós precisamos fazer a nossa parte para que possamos depois exigir da parte deles. Então, a última palavra que eu quero dizer é mesmo: voltamos bem, nós chega, viemos bem de casa e, vol- e iremos voltar bem a casa, iremos regressar bem a casa. Exatamente. Antes de ir embora, né? Antes de ir embora, mantenham o foco, andem juntos uns aos outros, não caiam no erro. Então é isso, mano. Infelizmente, Exatamente. ah, estamos aqui por este, por este motivo, mas assim, força para a família do Dair, não é fácil, mas nós, infelizmente, a nossa comunidade é uma comunidade forte, resiliente e nunca vai baixar os braços. Nos está junto! Nos está forte! Nos está junto! Nos está forte! Nos está junto! Nos está forte! Grande, grande, grande aula, grande educação. Aula prática de nós podemos ter. Carlos Simões, agora é a tua vez. É verdade. Cabral entra na rapaz. Cabral entra na rapaz. Boa tarde a todos. Obrigado por estar Cabral aqui. morre, mas está ali junto com A o força que a sempre. gente- As pessoas estão aqui Gente, deram temos para ali a nós. Cláudia. Estou muito Pa- agradecida. Muito Eu linhoso também que vi, cons. porque senti Ah, dor, foi uma mulher porque que, eu também passei que pelo foi mesmo sistema. agredida pela polícia E eu sei que não é há uns fácil, anos atrás. Porque nós somos castigados. No autocarro, Ainda sei? saímos do É, tribunal como culpados. e, hum, porque quando eles vem falar que arrebentam já é tudo, um gente. arguido, consoante Eles o tempo encheu a gente roça, tem eles que vir fazem o de arguido tudo. deles. E ainda, é para a justiça, ela fica culpada. Para morrer que você, para morrer é um preta, é um negra. A luta vai continuar. É sistema, Queremos gente. que esse processo não passe em branco como eles queriam fazer no meu. Eu não perdi a vida, me trataram como criminosa. O Odair também perdeu a vida dele, também é criminoso. Agora, eu gostaria de saber o que que a polícia portuguesa pensa de nós, os negros. Porque nós, nós somos, somos tratados como lixo. Nós temos que apanhar e calado, como ele me disse à noite que eu apanhei. Eu nunca vou aceitar isso. Porque se eu aceitar os. Os meus filhos, meus netos também vão ter que Por isso eu estou aqui para lutar para isso. Eu nunca vou deixar esse sistema passar por cima de nós. Eu vou estar sempre aqui. A luta continua, nós está junto. Nu sta forti! Nu sta forti! Nu sta forti! Eu vi a família do Gente, nhos partilha. Ka nhos odja so odja não. Mesmo Nhos com a partilha. dor que eles têm, ainda Ok? tem que estar a ouvir as coisas que Pamodi passam kel na live li, N televisão, faze pa nhos ki sta é muita lonji. coisa que eles fazem de É ka pa nós. algen ki sta li Eu ki fui ka ben, tratada não. como um É animal. pa nhos ki sta Agora ele lonji ki morreu, N por que que faze. também é tratado como um animal? Ok? Se ele perdeu a vida dele. Então, porque o problema é mesmo deles. Quem não se sente bem com a nossa cor, que se retira do nosso lado, do jeito que os portugueses estão nos países dos outros, a gente também vem para aqui. A gente aqui não rouba espaço de ninguém. A gente trabalha. Por isso, nós não vamos sair daqui. Gente, A gente tem mulher ali. vai lutar. Mulher ali passa mal. Consequência, porque a gente não cometeu crime aqui com ninguém. É uma família que está ali, uma criança que nem sabe o que, é que aconteceu com seu pai. Ainda vem na televisão, primeiro era o moço tinha faca, agora já não é faca, cada vez é uma versão. Mentiroso. Até o ponto de dizerem que o moço era bandido. E ainda vão buscar o passado. Eu era bandido, que eu tinha um gangue. Por isso, eu estou aqui, a luta continua. E ainda vão buscar o passado. Ainda vão buscar o passado. Justiça pode ir! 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 Obrigado a todos pela presença. Que continuamos com força e vamos chegar lá. Que o governo olha para nós. Que o governo olha para nós. Tem que porque as pessoas chegam aqui e só querem que a É gente nós, é nós, escreva. minha prima Alex. O comboio que sai É das nós, quatro minhas da tudo manhã, que está ali. O comboio fica cheio só de africanos. Ah, pois. E de manhã está Só limpo. africanos Para dentro do limpar tá comboio. bom. Por que que nos tratam como Para bandidos? limpar tá bom, para limpar tá bom. Nós somos classe trabalhadora. Eu me classificaram de tanta coisa que a minha filha com 13 anos já viveu isso desde os 8 anos, agora ela está com 13. Por quê? Todos os sítios onde eu ia era tratada mal. O que é que eu fiz? O que é que eu fiz? Isso é normal, porque toda a gente vem, manda mensagem, fala o que falam, ninguém nunca viveu isso. Porque se eu fosse branca, eu não passava o que eu passei. Nunca! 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 A luta continua! Luta A continua! luta continua! A luta continua! Nós está junto! Nós está forte! Unido! Jamais será vencido! O povo unido! Jamais será vencido! O povo Unido! jamais será vencido! Gente, O povo nhos partilha. unido jamais Amor, a bateria está quase, está acaba outra vez. Obrigado a todos pela força! E hum, se faz aquele é para nós que está fora, é para nós que está longe. É para nós governantes lá Cabo Verde, hoje. Eu sei, é para tudo, nós acredita. Mas deve fala, mas deve dar rosto. Cada vez que eles matam um irmão de nós. Amor, é nós que te leva dinheiro para nossa terra. É nós que está construindo nossa terra. Seja preto, seja branco, seja brasileiro, whatever. Somos palopes, somos todos um, ok? Eu queria dizer aqui uma coisa, pá, desculpa lá. Ah, quero dar os sentimentos para relembrar. Cuco tinha 14 anos. É nosso. MC Snake tinha 30 anos. Ora, Snake. Musso tinha 15 anos. Tony tinha 24 anos. Tete tinha, tinha 16 anos. Voltou? Até parece que é o André Ventura que está a mandar. Não, não tem. Esse cara está querendo para Força para aguentar esta avalanche. Tete tinha 16 anos, Angoi tinha 17, PTB tinha 20 anos, Ah, minha Romão tinha tropa, minha 33, mano, PTB. João tinha 17, Guto, Danjoy tinha 23 anos, Odair tinha 43 anos, mas também para não esquecer, não está aqui na lista, porque muita gente não sabe, mas o Camané também, ok? Camané. Exatamente. Tudo polícia mata. Ah, eu tenho uma coisa para dizer. Tudo polícia mata. Ah, isso ele é. é. Independentemente do que fez, Giovanni, também não houve justiça. E eu, Candé, ah, o que eu tenho a dizer é: todos que morreram, os que estão vivos, os, os que sofreram violência, eu também sofri. ah, eu, eu, eu dou parabéns por estarmos aqui e os pêsames por quem não está. Vamos continuar. Ah, é assim, eu cheguei aqui com, com um ano e meio de idade a Portugal, porque eles invadiram a África e fizeram muita, muito genocídio, certo? Exatamente, 30 por uma linha. Escravizaram, fizeram uma data de coisas, ok? Mataram, violaram crianças, violaram mulheres, roubaram, ah, traficaram tudo e mais alguma coisa. Exatamente, exatamente. Ah, pronto, eu vou dizer aqui uma coisa que é para o André Ventura, não só. É rápido, é rápido. E não só, o povo português que é racista, que é racista, o povo, o povo português que é racista tem que compreender uma coisa. Eu cheguei cá com um ano e meio de idade, eu já na creche já sofria racismo, chamavam-me macaco, ok? E uma data de coisas. Eu a partir, eu, assim que entrei no sétimo ano, comecei a sofrer violência por parte da polícia. Não só eu, muitos, vocês sabem, vocês, muitos de vocês estão aqui, sentiram. Nós não podemos deixar isto continuar, ok? Eles dizem que os africanos, os imigrantes não são precisos neste país. Somos nós que descontamos, somos nós que deixamos este país de pé, ok? E a última coisa que eu vou dizer é... A última coisa que eu vou dizer, nós temos de ser, temos de ser valorizados, ok? E vou terminar com isto. Se nós fizermos uma greve de uma semana, uma semana, se Deixa-me terminar, deixa-me terminar, é rápido. Deixa-me só terminar. Se nós fizermos uma greve de uma semana, o país vai abaixo. O país acaba. acaba. Acaba! Acaba! Somos doce e sangramos. O sangue é tudo igual, ok? Somos todos iguais. Força, família. Somos um só. Malta, a gente tem que construir uma organização de toda a gente oprimida, toda a gente que passa mal, de sul a norte. Porque nós temos que entender o que é que é racismo. O racismo é uma forma que é tipo um véu. Tu não és, tu não és visto e também às vezes tu não vês. Porque a solidariedade faz a força. Faz a força. Porque nós vivemos no bairro e podemos ver quem está no bairro. Não preciso dizer. Todos aqueles que eles consideram escória, expulsam para a cidade, lá para dentro do bairro. Então a nossa união deve vir dessa nossa condição de miséria, de condenados da terra, que vamos mudar isso. E agora vou passar a palavra a outra pessoa que tem que falar, porque eu estou a falar muito. Quem tem justiça? Quem tem justiça? Quem tem justiça? Boa tarde a todos, antes de mais, e muito obrigada a todos, porque sem vocês isto não seria possível. Uh, eu tenho uma pergunta aqui para fazer a todos. Mas Quantas partilha, gente, pessoas mas estão aqui? partilha. Eu falo pessoas, jovens, crianças. Quantas pessoas estão aqui e nasceram em Portugal? Levantem só o dedo. Quantas pessoas aqui tiveram a nacionalidade portuguesa logo à nascença? Eu tive em 85 e nasci em 82. Ó pessoal, ó, ó primo, ó pessoal, já não a polícia que deixaram ali não só. Nunca tem segurança, só para não, não toma conta, companheiro. Até. Eles vão embora. Não sou a polícia, vai embora, já deixaram ali. Quantas pessoas tiveram nacionalidade portuguesa logo à nascença? Eu nasci, alguns por aqui. Gente, polícia já vai com a dona embora. Estefânia, Deixaram ali, não só. E tive nacionalidade aos 9, aos nove anos. Ta duê-s obi Tive verdadi. 9 anos com a nacionalidade Ta duê-s. cabo-verdiana, Por país isso que que es ba em 9 nbóra. anos nunca, nunca tinha pisado. Aliás, pisei a África com 20, com, em 2022. Para terem a noção, tive 9 anos, eu tive 9, há pessoas que ainda estão aqui, certamente ainda não têm a, a nacionalidade. Quantas pessoas estão aqui, nasceram em Portugal e não têm a nacionalidade portuguesa? Podem levantar o braço, não, não há problema nenhum. Ok, isto tudo para dizer que nós somos, nascemos aqui, mas não, não nos consideram daqui. Trabalhamos aqui, os nossos pais construíram metade de Lisboa. Eu posso dizer que o meu pai fez parte de muitos, muitos monumentos que se encontram aqui. E neste momento, neste momento, à data de hoje, continuamos a receber. É triste, gente, é triste, é triste, hein? É triste. Só que passa na pele que sabe que você. Sabe, é triste, mano. Bom, uh, nós, nós, é assim, eu há bocado tive vontade de fazer, fazer isso, aliás, de falar sobre essa situação de, do direito à identidade, que é um direito que também eu tenho a certeza que muitos de vocês estão aqui demoraram anos a ter, assim como a nossa irmã aqui referiu. Eu passei por isso, só tive o meu documento aos 38 anos de idade, eu nasci cá em 38 Portugal. anos de idade. Uh, passei bem da mal, perdi bem oportunidades, tive de dar a, pagar a minha escola. Uh, com 38 anos, com um documento de um país que eu nunca pisei, nunca pus o pé, acho que não há ilegalidade pior do que isso. Portanto, o meu filho nasceu e ainda foi português primeiro do que eu, porque graças a alguém que se lembrou de mudar a lei, não é? Portanto, eu por acaso também agora tenho uma advogada boa, para quem não tem o documento válido e que quiser, pode entrar em contato que eu consigo vos fazer chegar muito rápido. Quem nasceu aqui, nem um mês, nem um mês que tem o documento na mão, tá bem? Se souberem de alguém, portanto, façam chegar ao Flávio, o Flávio diz-me a mim, ok? É um direito consagrado, é nosso, tá bem? Eu, pá, frustrei-me imenso e como eu, muitos jovens perderam oportunidades, futebol, N situações, ok? Não vamos alongar muito sobre isso, mas só para terminar e vos dizer que nós estamos aqui hoje e que essa luta se permaneça para o direito da igualdade, para o direito da identidade, para o direito da dignidade humana, direito à habitação, direito à educação, que são situações muito, muito delicadas. Não se percam, não se distraiam com rivalidades entre bairros, que isto aqui não leva a nada. Ou somos um só e uma só voz e organizadamente fazemos chegar os nossos direitos e os nossos deveres, ok? Vão da mesma forma que vocês voltaram, está bem? Toda a gente vai bem, ok? Quando chegarem a casa, digo, sim, sim, sem confusão nos comboios, sem confusão nos transportes, não aceitam provocações, porque é possível que possa existir, tá? E que essa força se permaneça sempre junta. Só para terminar, no dia 24 de novembro vamos fazer uma assembleia dos bairros. Desta vez vai ser um Carnide, tá? Uh, estão todos convidados. Uh, o objetivo aqui é discutir os problemas dos bairros e a forma como resolvermos em conjunto os problemas, ok? Nós somos uma só voz, então temos de estar focados porque já somos discrimina discriminados demais. Se não nos unirmos, portanto não vale a pena estarmos aqui hoje, está bem? Hoje que seja para, para o Odair, mas amanhã que seja por um, por um bem melhor. E, acima de tudo, nós vamos tentar fazer aqui uma petição para que o racismo seja considerado crime. Ok? Conto convosco, tá? Exato. Vamos todos assinar. E o coração no sítio. E peço, peço aos jovens, aos mais novos que possam ainda estar revoltados, para pararem, porque já chega de pôr lume em Portugal. Acho que há gente demais a tomar partido disto, portanto, chega, acabou, está bem? Então vá, tudo a correr bem. Não diga essa palavra, chega, não diz essa palavra, não diz essa palavra, não diz essa palavra. Tá bom, pessoal, a última recomendação. A recomendação, o Celso falou aqui, toda a gente falou da questão de protegermos uns aos outros, umas às outras. Isso temos que fazer isso na prática. Temos uma responsabilidade, temos aqui crianças, temos a responsabilidade de pavimentar o caminho para o futuro. E pavimentar o caminho para o futuro é termos responsabilidade por cada um de nós. Nós temos que definir quem é esse nós. Nós vamos criar esse nós através da prática. E mando agora um grande abraço de solidariedade para a família do Odair, para a família de todas as vítimas do bloqueio policial. Um minuto de silêncio e vamos terminar e vamos organizar. Todos nós somos responsáveis uns pelos outros. Tenhamos essa atenção, não vamos aceitar provocações. Não vamos aceitar ameaças, nós, nós vamos ignorar várias coisas e vamos chegar em casa são e salvos em segurança. Porque o mundo precisa, a nossa família precisa, a nossa comunidade precisa de nós. E assim nós estamos aqui. Então, um minuto de silêncio. Vamos fazer isso coletivamente. Um minuto de silêncio para o nosso irmão da. Gentis, tudu nhos korason, korason pa Odeir, ok? Tudu nos nu poi korason pa Odeir, ok? N kre odja korason, tudu nos ta poi korason pa Odeir. Apoiava-te e basava. E basava. Então, um minuto de silêncio. Pastor, antes de um minuto de silêncio, como eles não emprestaram o microfone, só para dizer, ah, não importa o presidente ou isso, também importa a justiça de Deus. Não esqueçam disso. Quem acredita em Deus, levanta a mão. Amém. É isso. A justiça é divina! Vamos fazer o silêncio. Fizemos um minuto, vamos embora sem acontecer nenhum incidente. Nenhum incidente, tá Nhos bem? partilha gosi pamodi Adeus, live ta ben que kaba, Deus ok? Nhos abençoe. partilha tudu nhos. Obrigadu nhos tudu ki partilha. Ok? Deus ku nos tudu ki ta ba kaza gosi. Um, pamodi pode ser perigoso, mas Deus ta acompanha nos tudo. Eu não venho li com paz e não ta ba nos tudo com paz. Ok? Gente, é si próprio, é si próprio, meu irmão. Grande manifestação, sem guerra, sem nada. É assim mesmo. Que Deus abençoe tudo alguém. Bom, meu irmão está ali. Meu mano está ali. Ainda bem que não acha rapaz, não sabe só. Ok? Meu primo, tudo ali. Tudo junto, sempre. Deus fica direito, gente, ok? Que Deus abençoe nos vida e protegendo de tudo mal. Uh, e nunca que nos esquece. Mas nós, é aquele que não te pensa, mas nossa fé nunca que nos perde. E coragem também para não continuar a estar vivo nesse mundo que está sujo, nesse mundo onde que perigo está na cada esquina, ok? Então, fica direito, Deus conhece tudo e nos está junto e no partilha, ok? Foi um prazer, foi um prazer. Que foi prazer de estar ali, não, amor, nenhum de nós nunca te queria, mas prazer de ter corrido direito, de ter corrido direito, ok? Eu fico direito, que Deus abençoe nós tudo e mim, ok? E nos está junto. Gossi, não tem que ir para não vai visita se corpo, go. Como se corpo está hoje uh, na casinha e manhã é inteiro. Manhã está ser inteiro. Por isso, já no bem ali, posso não tá bem lá para não vai despedir de nos irmãos.